ပဲမင်္ဂလာပါရှင် Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့မှာ dates and time phrases တွေအကြောင်းကိုလေ့လာကြမယ် Shall we start dates တွေကိုအင်္ဂလိပ်လိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကဏ္ဍနှလုံးတွဲတစ်ချိန်စီဖတ်ရတယ် For example 1991 2023 exercise ကိုကြည့်အောင် 6A Listen and underline the years you hear. Recording နားထောင်ပြီးတော့ကြားတဲ့ခုနှစ်တွေကိုမြင်သာပေးရမယ် Let's listen. Unit 6. Recording 4. 1. 1990 2. 2003 3. 1987 4. 2021 5. 1951 6. 1772 Now the exercise can be Take turns to say the months of the year, then listen and check your pronunciation. ဒီတစ်ခါမှာတော့လတွေကိုအင်္ဂလိပ်လိုအသံထွက်မှန်မှန်နဲ့ဖတ်တဲ့အောင် recording နားထောင်ကြည့်ကြမယ် Stress ပြီးတဲ့နေရာတွေကိုလည်းသေချာလေးလိုက်နားထောင်ပေးကြပါအောင်ရှင် Let's listen. Unit 6. Recording 5. January. February. March. April. May. June. July. August. September. October. November. December. Let's move on to another exercise. Look at the dates. Dates တွေကိုအင်္ဂလိပ်လိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနှမျိုးနဲ့ပြောနိုင်တယ် A the 31st of October or October the 31st. B the 1st of January or January the 1st. C the 8th of March or March the 8th. D the 25th of December or December the 25th. E the 4th of July or July the 4th. F the 14th of February or February the 14th. Let's do the exercise. 7A match the dates AF with these special occasions. Dates တွေကို special occasions တွေနဲ့တွဲပေးရမယ် Number 1 Christmas Day. 2 New Year's Day. 3 Valentine's Day. 4 Halloween. 5 International Women's Day. 6 Independence Day USA. Recording နားထောင်ပြီးတော့တွေ့ကြည့်ကြရအောင် Unit 6. Recording 6. Do you know all the dates? Let's check. Okay, Christmas Day is the 25th of December. Everyone knows that. And New Year's Day is January the 1st. Valentine's Day, well, you always forget. That's February the 14th. Halloween is the 31st of October. And International Women's Day? I don't know. Let's do the next one. Okay, but I know that one. Independence Day in the USA is the 4th of July. So, International Women's Day is... March the 8th. Bingo! Well done! Another exercise is 7C. Write the numbers. ခေါက်လက်ထဲမှာ number လေးတွေကိုခြာရေးပေးရမယ် First, second, third. ဒီလိုမျိုးအချိန်များကိုပြောတဲ့ number တွေကိုဆို ordinal numbers လို့ခေါ်တယ် Exercise ဖြစ်ကြည့်ကြရအောင် First, second, third, fourth, fifth, 12th, 21st, 22nd, 30th. Exercise 8A မှာအတိတ်မှာလုပ်ခဲ့တဲ့အကြောင်းတွေကိုပြောတဲ့ time phrases တွေကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြမယ် 8A complete the
time phrases below with the words in the box. Time phrases တွေကို box ထဲမှာပေးထားတဲ့ yesterday, on, in, ago, last စတဲ့စကားလုံးတွေနဲ့ဖြည့်ပေးရမယ်။ Number 1, yesterday morning, yesterday afternoon, yesterday evening. 2, last night, last Friday, last weekend, last week, last month, last year. Number 3, on Saturday, on Sunday, on 12 June. Number 4, in July, in 1999, in 2015. Number 5, a week ago, 10 days ago, 10 minutes ago. ဒီနေ့သင်ခန်းစာလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲ။နောက်ထပ် lesson မှာပြန်ဆောင်ရအောင်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။